Mwazuka bwanji amalala nzanga kwina kulikonse kumene muli. Mama wa pano ndabwera ndi nkhani yomwe ikuchitika mu msika wa Lilongwe. Monga tikuziwa kunena kuti khonsolo ya Lilongwe imanena kuti mavenda onse amene amayala malo osayenera mphepete mwa msewu akuyenera kuti afuna kuchosedwa. So pali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Pakupezeka mkulu wina wake amene akuziti kuti kaya iye ndi chairman Mubwayira Street amene zina lake akuti Edo. Ine ndimatchula zina akuti ndi Edo amene wauza anthu kuti ampase asonkhe ma 400,000 and 400,000 imeneyi yomwe akuinena kuti ari afuna akanyengerere achipani cha DPP kunena kuti asachoke museumo azigulisiramo. Akuluakulu mavenda amene mumayala museumo amene azimayi amene muli ndithu munsewu wa Bwayira Street, nkhani iyi ndi yabodza. Nkhani iyi ndi yabodza ndipo akufuna akudyereni ndalamazo. President Professor Arthur Peter Mutharika kusankhidwa kwake wina aliyense akuziwa kunena kuti sanalumbiritsidwe mu ofesi sanalowe. Ndiye zitheka bwanji ngati mwini wache president iyo mu ofesi sanalowe sanayambe kugwira ntchito ndiye pakapezeke ena ake munena kuti amene akuti ndi chipani cha DPP akayambe kulowa mu ofesi kugwira ntchito. Chifukwa kumene koko ndi chiyambi chokhala ngati kuti anthuwo chipanicho chayamba kugwira ntchito. Apezeka bwanji kagulu kena ka anthu nkumanena kuti akutolera ndalama zonena kuti zikupita ku chipani cha DPP kuti inuyo musachoke museumo. Nkhaniyo ndi yabodza. Propaganda imeneyo moti ndifuna ndikusimikizire na Edo ngati simuzilenga bwino zikuvutani. Ife nkhaniyo tikuyirani kuti tikuziwa. Ani msonkhano onse omwe munapangisa kunena kuti anthu asonge ma 400,000 onena kuti mukambirane ndi chipani cha DPP kuti asakuchoseni musikamo museumo, imeneyo ndi yabodza. Ngati zimenezo zimachitika mu ulamuliro winawo, mwina unali ulamuliro winawo, koma pa nthawi inoyo ngakhale chipani cha DPP cho boma limene lili pakuyenera pakhale kukambirana kwabwino komvesesana pakati pa mavenda ndi khonsoloyo. Pakhale kukambirana pabwinobwino. Noti kunena kuti anthu amene akuyala malondawo azikapereka ndalama ku chipani. Ayi, mukulakwisa. Kumeneko ndikuba. Kumeneko ndikuba. Komati ngati pali machairman amene akutumani iniyo a Edo kuti mutolere ndalama, muziwenso kunena kuti amenewo akuphwanya chani kuti akuphwanya malamulo. Chifukwa malo amene mukunena kuti anthu alipire ndalamawo ndi malo amene akutchulidwa kuti ndi osaloleka kuti anthu aziyalapo chani kuti aziyalapo katundu nkumagulisa. Ndiye mukufunanso kuti munthu yemwe amene akuyala malo osayenerawo alipirenso ndalama cholinga azikhalabe malo pamene popo. Ndizoona zimenezo ndikubatu mukupangazo. Andi muziwe kunena kuti lamulo likamaza gwira ntchito pakati panu muziona ngati kunena kuti chiboma lalowalo ndi lolakwika. Andi zonse zonena kuti khonsolo la Lilongwe lifuna lichose anthu munsewu. Simunganene pano pakuti zimenezo zabwera chifukwa cha chipani cha DPP. Chifukwa chipani cha DPP ngakhale mtsogoleri sanalowe mu ofesi yake. Andi izozo zikuchitika chomwe mungathe kuziwa kunena kuti maofesi abomatu akugwira ntchito.
mpaka na panopa sana imepo. Maofesi aboma akugwira ntchito. Ngakhale president amene wasankhidwayo sanalowe mu office koma maofesi aboma akutani kuti akugwira ntchito. Ndiye zonena unaona kuti mavenda amene amayala malo osayenera achoke. Simunganene kunena kuti chalamula ndi chipani cha DPP kapena boma la DPP. Ai, koma malamulowo ali achikhalireni ndipo ngakhale boma ilili lomwe likupitali. Process imene inalipo kale kunena kuti anthu amene akuyala malo osayenera akuyenera kuti achosedwe azikayala kunsika. Ngakhale ainu ake achamani amunsika akudandaula kuti zimene chazo zikuchitisanso kunena kuti malonda amene amagulisidwa like zovala munsewu. Malo monena kuti munthu apita akagule kunsika. Amapezeka kuti angotata aningochipeza pafupi mphepetere mmansewu. Maloso amene ali osatani kuti osayenera. Akuluakulu, tiyeni tilemekeze malamulo. Pamene lamulo likufuna kugwira ntchito, tiyeni tisapezerepo mwayi onena kuti tiabere anthu ena ake powanamiza. Then pamawa anthu azapezeke kuti apereka 400,000 ndicho linga chonena kuti iye tizigulisa. Wina aliyense akupereka 400,000 ndikufuna kunena kuti mina ndizigulisa panopa ndizipeza kanga chepe ndizikathandiza ananga. Ndiye lero ngati munthu yomwe kuntengera 400,000 pamawa munthu yokuzepezeka kuti lamulo likugwira ntchito lakuthamangisidwapo. Tamuthandiza munthu. Aedo tasirani luni nchitidwe umenewo. Chifukwa lamulo ligwira ntchito. Chipani chomwe mukuchinamiziracho kuti ndi chomwe chakutumani kuti mutolere ndalama. President waje sanayambe kugwira ntchito mu office. Ndiye ndizosatheka kunena kuti ngati president yo sanayambe kugwira ntchito mu office pakapezeke anthu ena aje kuti ayamba kale kugwira ntchito mu zina la chipani. Limenelo ndiboza kumene mupangako ndikufuna kuabera anthu ndipo venda wina aliyense tiyeni ndalama imene musapereke. Musapereke 400,000 amenewo akufuna akubereni. Ine sinimaopatu. Nimalankhula china chilichonse. Andi ndilandira nkhani imene ndafufuza kwa akuluakulu ngakhale achipani cha DPP anena kuti nkhani imene sakuziziwa. Ngati president sanayambe kugwira ntchito ndipo vuta kuti wina aliyense atha kuyamba kugwira ntchito. Ndiye zomwe mukupanga inuzo ndi za mmutu mwanu inuyo aedo. Ndiye kagulu kamene mwagwirizana nawo kuti muabere anthu zimenezo zitani kodi zilekeke.